Sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa qarabatihi wa zurriyatihi ajma'in wa tabi'in wa tabi'ut tabi'in wal awliya wa syuhada wa sadiqina, khususan lil imami qutbil maqami sultanil awliya Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa ila ruhi qutbil ahwali Sayyidil Imami Abi Yazid Al-Bustami wa ila ruhi qutbil ulumi Sayyidil Imami Abi Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, Sayyidi Syekh Muhammad bin Abdul Karim Samman Al-Madani, Sayyidi Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari, Sayyidi Syekh Muhammad Kasyful Anwar bin Haji Yusuf, khususan ila ruhi Sayyidil Imam Yahya bin Syaraf An-Nawawi, Sayyidil Imam Syekh Muhammad Amin Al-Qurdi Al-Irbili, Sayyidil Imam Syekh Abdurrahman bin Abi Bakrin Jalaluddin As-Suyuti, wa Sayyidil Imam Syekh Al-Fudhali, wa Sayyidil Imam Syekh Ibrahim Al-Bajuri, wa Sayyidil Imam Syekh Muhammad Nawawi bin Umar Al-Bandani, wa bi ahli sanadina al-muttasil ilaihim, wa khususan ila ruhi sayyidi wa mursyidi wa murabbir ruhi Sayyidi Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Aziz, arwahi jami'i masyayikhina wa masyayikhihim, annallahal karim yataghasyahum birrahmah wal maghfirah, wa yu'li darajatihim bil jannah, yu'idu alaina wa ala ahli baitina wa auladina zurriyatina min barakatihim wa min barakati ulumihim wa asrarihim, anwarihim wa ma'arifihim wa karamatihim bi sirrin nabi wa alin nabi, lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa tabibi qulubina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirina, amin. Assalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alaika ya sayyidi ya Habiballah. Assalamu alaika ya sayyidi ya khaira khalqillah. Assalamu alaika ya imamal anbiya wal mursalin. Assalamu alaika ya khataman nabiyyin. Assalamu alaika ya rahmatan lil alamin. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini, amin. Wa ya'tari talaqu ahkama arba'atin fayakunu wajiban wa huwa 'alal muri, wa huwa man halafa alla yata'a zaujatahu muddatan tazidu 'ala arba'ati asyhurin idza lam yarji' lil wat'i. Wa inda syiqaqi idza ra'al hukmani, idza ra'al hukmani al maslahata fit tafriqi. Wa ya'tari, dan datang, at-talaqu, oleh talak itu, ahkama arba'atin, akan hukumnya empat macam. Maksudnya, cerai atau bahasa Arab talak, bahasa kampung sarak atau bapisahan itu hukumnya ada empat macam. Pertama, fayakunu wajiban. Maka terkadang atau adalah talak itu hukum wajib. Pertama, hukum bercerai, hukum talak, hukum bepisahan wajib. Bahasa gampangnya wajib becerai. Wajib becerai. Kada boleh kada becerai. Malah kalau kada becerai berdosa. Karena arti wajib itu bila ditinggalkan berdosa. Bila dikerjakan mendapat ganjaran. Ini wajib becerai. Wah, kaya apa yang hukum wajib bercerai itu? Wahuwa, dan bermula ia wajib cerai alal muli, atas orang yang melakukan ila. Ada di dalam fikih itu yang disebut dengan ila. Perhatiakan, karena ini hanyar suah mendengar, ini hanyar suah mendengar. Ada yang disebut dengan ila. Orang yang melakukan ila disebut muli. Ketika terjadi ila, maka si muli ini wajib menceraikan. Apa itu ila? Wahiya, dan wahuwa muli man halafa alla yata'a zaujatahu muddatan tazidu ala arba'ati asyhurin. Apa itu muli sekaligus menggambarkan ila? Paham? Karena muli ini isim fa'il. Isim fa'il, isim fa'il ini pelaku. Kalau pelakunya dijelasakan, maka kelakuannya kelihatan. Paham, Rahman? Ini pelaku. Muli ini pelaku. Maka dari ta'rif pelaku ini, maka kelihatan kelakuannya. Perbuatannya itu apa? Muli ialah man, orang, seseorang, laki-laki atau suami, halafa, yang bersumpah, alla yata'a zaujatahu, menjima, tidak menjima, tidak mewata, tidak berhubungan intim lawan istrinya, muddatan, semasa, tazidu, yang lebih, ala arba'ati asyhurin, atas 4 bulan. Nah, berarti ada yang disebut dengan ila. Yang pelaku ila ini adalah muli. Apa itu ila? Ila itu adalah seseorang, seorang suami bersumpah kada mengumpuli bininya, kada menjima bininya lebih dari 4 bulan. Umpama, Zaini kawin lawan bini-bini, lalu terjadi pertengkaran, terjadi salah paham. Kenapa, Ban? Dalam rumah tangga itu pasti ada mengalami pertengkaran. Bodoh kalau rumah tangga kadada mengalami pertengkaran. Itu bukan rumah tangga ngarannya, Ban ai. Rumah tangga siapa pun, sekalipun Rasulullah. Karena Rasulullah sendiri bisa aja bertengkar kecil dengan istri beliau. Nah, tinggal apakah pertengkaran itu menjadi sebuah perceraian atau pertengkaran itu menjadi sebuah pelajaran. Kalau pertengkaran itu menjadi sebuah perceraian, maka disebutlah suami istri ini kada dewasa. Kada dewasa ngarannya. Kalau pertengkaran atau masalah Yang terjadi di rumah tangga apakah salah paham atau kecemburuan atau emosional nang lain, lalu dijadikan pelajaran, maka itu ngarannya pertengkaran menjadi sebuah kebaikan. Paham nih? Pertengkaran menjadi sebuah kebaikan. Nah, lalu Zaini ini bertengkar lawan bininya. Pertengkarannya cemburu. Cemburunya cemburu buta. Umpama ja, lalu besesarik nang bini. Kadada apa-apanya besesarik. Mauk Zaini ini beucap, lalu besumpah, "Demi Allah, aku kada handak ngumpuli ikam 5 bulan." Labih lah, labih sebulan lagi. Pokoknya bila labih pada 4 bulan, besumpah kada ngumpuli bini. Kam paham lah kalimat kada ngumpuli itu? Ini jangan salah paham. Kada ngumpuli itu kada menjima. Kada menjima istri selama 4 bulan lebih. Nah, bila kaya itu nang terjadi, Zaini ai, ikam sudah melakukan ila ngarannya. Maka dalam hukum fikih disebut muli. Pabila nang kaya ini, wajib cerai. Wajib cerai. "Ah, aku," jar Zaini, "kadada." Kada, ikam sudah melakukan ila. Melakukan satu sumpah yang itu di dalam hukum fikih kada boleh. Melakukan sumpah, bersumpah atas nama Allah, kada mengumpuli bini, kada mewata bini lebih daripada 4 bulan. Nah, maka wajiblah cerai. Dengan catatan, iza lam yarji lil wata. Apabila tidak kembali si suaminya ini untuk wata. Maksudnya, seandainya Zaini tadi setelah melakukan ila, melakukan sumpah, bersumpah, "Demi Allah, aku kada akan mengumpuli, kada akan menjimakmu selama 4 bulan 10 hari." Terjadi ila. Waktu berjalan. Zaininya datang, iya. Tapi kada handak ngumpuli. Datang. Atau serumah aja. Tapi kada ada ngumpuli. Paham, deh? Serumah aja. Tapi kada ada ngumpuli karena sumpah tadi. Nah, sampai 4 bulan 10 hari. Ini kaya apa nih? Wajib cerai. Kada bisa ditambahi lagi. Wajib cerai. Apabila sampai liwat itu tadi. Tapi apabila si Zaini setelah sebulan, sebulan dah nih, umanya Zaini aku kada tahan jua lah. Ditukui oleh Zaini. Baucap lawan bini, "Aku batalkan sumpahku." Himung nang bini. Bila dilakuakan oleh Zaini, kada apa-apa lagi. Kada jadi masalah lagi. Ilanya batal. Ilanya itu batal. Paham, Rahmat? Salah permasalahannya paham? Nah, dah, kita tarasakan. Satu, ini wajib cerai. Mau kada mau, maksudnya nang bini mau kah, nang laki kada kah, tetap wajib cerai. Satu. Maka hati-hati. Jangan main sumpah. Loh, kenapa kaya ini salah? Karena salah satu yang berbeda kebiasaan kita lawan sebahagian orang-orang di Jazirah Arab itu adalah masalah sumpah. Kita kalau di sini itu kada terbiasa salahi bersumpah. Kada biasa bersumpah. Nang kedua, sebahagian orang Arab tu terbiasa bersumpah. Setumat-setumat bersumpah. Wallahi, warrasuli, demi Allah. Makanya huruf sumpahnya ada. Paham salah? Wa hurufus qasami salasatun. Huruf sumpahnya itu tiga. Yalah, al-wawu, wat-ta'u, ya, apa huruf sumpah? Hah? Waw ba ta. Wallahi, demi Allah. Billahi, demi Allah. Tallahi, demi Allah. Huruf sumpahnya aja tuh, kan. Mau kenapa kah itu, jar? Mungkin, benar, mungkin. Allah Ta'ala jua nang basumpah rancak. Tapi sumpah Allah Ta'ala ini bukan berarti Tuhan mengajarkan semena-mena bersumpah, kada. Allah Ta'ala ini bersumpah agar manusia ini memperhatikan dan betapa nilai orang nang dijadikan sumpah itu tinggi. Contoh, wal asri. Napa maknanya? Demi masa. Wal fajri, demi pajar. Allah selalu dalam Quran tuh banyak membawa sumpah. Wadduha, wal laili idza saja. Iyalah, wadduha. Demi waktu duha. Sumpahlah. Allah bersumpah atas nama waktu duha. Allah pang jar mahulakan bersumpah, kada. Allah bersumpah ini agar si hamba ini yakin. Satu. Nang kedua, agar si hamba ini memperhatikan bahwa alat yang Allah ulah sumpah ni menunjukakan mulia. Wadduha, demi waktu duha. Artinya, waktu duha tu hebat banar, karena diulah alat untuk bersumpah. Sebagaimana Al-Quran. Mana orang, Ban? Coba lihat. Quran diulah alat sumpah lawan kitab. Kenapa Quran kada kitab? Ya kan? Karena Al-Quran lebih mulia. Kenapa Allah bersumpah wadduha atas nama duha? Berarti menggambarkan surah wadduha, waktu duha itu mulia. Paham, Ri? Karena sebahagian orang Arab ketuju bersumpah. Berikutnya, orang Arab itu banar kalau lawan bibinian di atas angin. Paham maksud di atas angin salah? Inya banyak manang salah ai. Dan itu sudah terhormat jua. Napa? Dulu, banar, zaman sebelum Islam, bini-bini itu kadada harganya. Mak, bini-bini itu kada dihargai. Bini-bini itu jangan dimuliakan, dihargai pun kada. Bini-bini itu dianggap hina. Bahkan ketika orang beisi anak bini-bini, supan. Ayo coba gambarakan. Orang beisi anak bibinian tu supan. Dan ini terjadi lawan Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu an. Sidin pernah melakukan kesalahan di zaman sebelum Islam, beisi anak bini-bini dikubur hidup-hidup. Mau berdosa kada? Allah ngampuni dosa yang lewat sebelum Islam. Jadi orang mau bini, ada nang bini 30 banar, ada 40, itu biasa. Sekarang datang Islam. Islam nang dibawa oleh Rasulullah ajarannya adalah menghargai, memuliakan, menghormati bini-bini. Makanya nikah, makanya ini dan itu. Nah, kada boleh lagi sebanyak-banyak itu maambil bibinian, empat cukup. Itu pun bagi yang adil. Bagi yang adil, ambil empat. Itu sudah hebat, sudah empat itu. Akrimun nisa, kata Nabi, muliakan perempuan. Namun la yukrimun nisa illal muttaqi. Tidak bisa menghormati, memuliakan, menghargai wanita kecuali orang yang takwa. Lamun santri ke atas tuan guru, orang alim, kada menghargai lawan bini-bini, siapa lagi yang menghargai bini-bini? Santri aja kada menghargai, berarti kada takwa. Tuan guru haja umpama kada menghargai wanita, berarti kada takwa. Orang alim haja kada menghargai wanita, berarti kada takwa. Akrimun nisa, kata Rasulullah, muliakan bini-bini, hormati bini-bini, hargai bini-bini. La yukrimun nisa illal muttaqi. Namun tidak bisa memuliakan wanita itu kecuali orang yang takwa. Lah. Nah, lalu Islam ini agama mulia banar, menghormati, menghargai, memuliakan bini-bini. Tapi boleh dua, tiga, empat, boleh. Itu sudah mulia, sudah. Sudah mulia. Nah, karena ini lalu di atas angin banar. Maka ada nang bebini dua, ada nang bini tiga, ada nang bini empat. Jadi kadang-kadang lamun bini tiga atau ampat, nya nyaman aja banar baucap lawan nang kedua. Aku ikam jua demi Allah nah ikam kada kukumpuli ikam 5 bulan. Karena di lain ada. Paham lah ikam salah, paham lah ada. Inya nyaman aja. Ini ada. Apa coba mun seikong wani lah baucap. Mat, dua ni kalo, makanya jarang mana ila ni di sini. Kemungkinan ila itu terjadi bagi orang nang inya di atas. Ini dua, ini tiga. Besumpah lah aku jar. Munnya kesarikan mana ikam dah. Besumpah aku jar. Aku mun malapas kada jar, cuma aku besumpah kada handak ngumpuli ikam. Lebih 4 bulan, 5 bulan kah ikam kada kukumpuli. Biar gatal nang kaya apa jar kan. Terjadilah ilah. Nah, lamun kita di sini, dewani, ibarat wani jua mungkin karena sugih jua nih, sugih bungas atau apakah, lalu melakukan ilah, aku jar dandak ngumpuli ikam nih. Demi Allah lah aku kada ngumpuli ikam lagi 5 bulan. Inya kawin banar baranaian, inya sugih pang baduit bungas, kan kawinnya baranaian. Binian ini, nah ai. Tapi banar lamun inya kada kawin, sabulan manyusur datang. Datang sebulan manyusur, terjadilah wata. Maka batal lah ila. Kadada lagi ila. Bisa tarusakan ai lagi. Nah, kalau berlalu sampai 4 bulan lebih, berarti ila berlaku. Si muli laki-laki ini wajib menceraikannya karena kada kawa jua lagi bakumpul banar. Kada kawa jua lagi dah. Terlarang dalam agama. Satu. Kemudian yang kedua, wajib bercerai. Wa inda syiqaq. Dua, ketika pertengkaran. Kalahi terus dua laki bini. Atau kalahi hanyar haja jua. Karena pertengkaran tu macam-macam banar. Kam rai belajar deh, belajar lihati orang berumah tangga. Lihati si Pulan. Satumat bakalahi, syiqaq ngaran. Bakalahi. Mun bakalahi, tapi kena timbul bincul. Ditawak kah itu kada tahu jua salah itu. Uma pina musti bakalahi, hancur lawang, mau ditinjak lawang. Akhirnya kada lawas, bincul, damai, habis kalahi, muncul anak. Ada syikak bainihima, tapi hasilnya itu salah. Ada jua, tapi kena bila kabangatan salah. Bangat bakalahi, dibabagusakan kada kawa lagi. Nah, ini syikak ngarannya, bakalahi terus. Akhirnya timbullah pertengkaran yang besar. Ada jua orang berumah tangga itu kadada bertengkar salah. Jarang, setahun sekali kalahi gin kada. Tapi begitu lak bakalahi, timbul handak basarakan. Kan padahal jarang kalahi salah, tapi timbul basarakan. Syikak ngarannya. Napa permasalahannya kada tahu. Nang jelas, orang suami istri itu pasti bertengkar. Wajar aja ikam salah ai. Bahasa peribahasa orang bahari salah ai. Orang suami istri itu bagaikan sepasang antara piring dengan gelas. Salah ai. Sepasang antara piring dengan gelas. Piring kada akan sempurna tanpa gelas. Gelas selalu ada kalau ada piring. Iyalah, sepasang. Inya bakawan ini, piring lawan gelas bakawan. Tapi kena suatu saat tahantup benar. Paham salah? Suatu saat piring lawan galasnya tup jar tahantup, nah iya jar tahantup pang jar. Iyalah salah. Nah, tergantung salah ai, pacah kah kada kah. Cuma peribahasa orang bahari, piring lawan galas seapik-apiknya kaya apa aja, suatu saat tahantup. Tahantup. Nah, tinggal salah ai, pacah kah kada kah? Yang tadi dicontohkan. Bila inya pacah, berarti kada pintar, kada dewasa. Bila inya kada pacah, berarti dewasa. Karena permasalahan dijadikan pelajaran. Bukan permasalahan pertengkaran dijadikan perpisahan. Ujar orang bercinta banar, kalau cinta yang menyatukan kita, buat apa berpisah? Gitu. Nah, bakalahi syikak bainihima nih. Laki bini bakalahi. Kada tahu jua napa dihualakan. Dibagusakan sudah kada kawa jua lagi dah. Di ini kenapa? Sudah. Ya, apa? Iza ra'al hakamani. Hakamani. Apabila melihat dua hakim al maslahata yang lebih baik atau maslahatnya fit takrib, fit tafriq, berpisah. Pisah. Hakim melihat, oh ini kada kawa ditambahi lagi, nang bagus dasar bapisah ini. Wajib bapisah. Wajib bapisah. Bila inya kada malapas nang laki, berdosa. Berdosa. Karena ini hukumnya wajib. Nah, ini bisa banyak salah. Bisa banyak. Karena sekarang ini zaman modern, zaman media sosial, banar. Akibat media sosial banyak terjadi pertengkaran rumah tangga. Tinggal mau baik mau kada. Ada permasalahan rumit salah. Permasalahan rumit. sekarang ini menurut survei banar, survei ahli, laki-laki zaman sekarang ini 70% selingkuh. Apapun profesinya. Selingkuhnya laki-laki itu mulai umur rata-rata, mulai umur rata-rata, artinya mulai umur 25, mulai umur 30 sampai 60, itu survei 70% selingkuh. Bini-bini 60% selingkuh. Survei, kada aku madahakan mana, survei. Siapa nang menyurvei? Orang hibat. 60% perempuan sekarang selingkuh. Namun, disurvei, ditelaah, ternyata bini-bini nang selingkuh itu kebanyakan mulai umur 30 sampai 50 selingkuh. Lalu timbul dicari banar, apa masalahnya? Nah, lalu banyak banar. Banyak masalahnya. Masalah ini, masalah ini, masalah itu. Nah, lalu terjadi kaya ini banar, bahasa rumit banar. Kalau laki selingkuh, biasanya bini mau memaafkan. Biasanya, asal laki-laki itu mau sadar, mau memaafkan. Tapi kalau bini-bini selingkuh, laki-laki sulit untuk memaafkan. Itu fakta, salah, kenyataan. Sehingga aku selain bingung ka memadahi bini-bini wahini, bingung. Selalu inya jawabannya banar, kusuruh bebaikan, bebaikan. Jawabannya, ayuha ulun bebaikan. Tapi pian menjaminlah inya kada lagi. Menjamin lah. Kada kawa am nyawa menjamin itu. Kenapa? Karena bila orang tamulai sakali, nyanyat. Itu rumusnya kaya apa aja banar. Makanya orang kadada jara jadi bupati itu kadada. Takun, aku jara jadi bupati jar. Kada. Kanapa? Rami lawan nyaman. Sama orang nang tadi ti, orang nang ini kada jara kada inya banar. Cuma inya kada handak bapisah, minta maaf. Kena ranai-ranai, iya ai pulang. Rumit. Rumit. Nah, sudah nang bini selingkuh, bah, tak ada maaf untukmu jar. Nah, lalu terjadi syikak bainihima, pertengkaran di antara keduanya. Dibaikakan, kada kawa lagi dah. Ini kandak, ujar hakim, unda ikam bapisahan inya dah, wajib bapisahan. Kanapa? Babaikan pun kada mau jua bagus. Ini babaikan maunya lah, kada jadi cerai, kada cerai, kada mau jua bagus. Buat apa berumah tangga munnya kada bagus jua? Maka wajib cerai demi untuk maslahat kebaikan. Kebaikan siapa? Kebaikan nang laki, kebaikan nang bini. Anak kasihan jar, masalah anak mana urus bedua kawa aja. Kada harus serumah kawa aja. Nah, ketika sang suami kada mau melepaskan, berdosa. Berdosa. Lalu bahasa kampung kita ngarannya manggantung. Salah ya, ngarannya manggantung. Babaikan kada, bapisahan kada. Kugantung di pang jar laki. Digantung. Ada digantung tu dilapas kada, ditangkap kada. Gantung aja nah, digantung. Kasian, bedosa. Bedosa. Habis wajib cerai. Yang ketiga, wa mustahabban, dan sunnah. Wa yusamma sunnatan atau sunniyan, dan dinamakan sunnah. Nah, kalau ini sunat bercerai. Nah, ya mun kada bercerai kada apa-apa. Tapi mun bercerai bagus gitu. Lamun bercerai baik. Anu, lamun kada bercerai baik. Tapi mun bercerai lebih baik. Mau kaya apa jar? Ninya. Wa mahalluhu. Tempatnya sunat bercerai. Iza kana mukassiran fi haqqiha. Apabila suaminya salah dalam hak istrinya. Dalam kurung, apabila suaminya kada kawa melakukan kewajiban kepada istrinya. Iza kana mukassiran, apabila adalah suaminya taksir, tidak bisa melaksanakan fi haqqiha, hak istrinya. Apa hak istri? Diberikan rumah, hak istri diberikan nafkah lahir dan batin, atau dipaling si suami kada kawa lagi melakukan kewajibannya kepada istrinya, di antaranya nafkah batin. Baduit banyak, rumah ada, tapi burung taungut. Paham, Wan? Sasugih-sugih kaya apa ja, salah ai mun lintuk, litoy ja bini-bini, litoy. Berarti ngarannya nang laki taksir. Lalu bini-bini bisa baucap, "Reh, aku ja kada papa tuha, asa nini haja nah jar. Asa nini haja nah jar." Salah ai. Amun nini ja nah, nini. Biar duit sagunung kabananya dah hakun. Dah hakun. Takuni ja bini. Asal tahu mulai awal aja, hakun lah kawin ikam. Tapi nini nah, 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 jar. Udah, jar. Aku biar tuha asa nini nah, jar. Ikam pahami. Paham. Mar, paham, Mar? Paham. Wan. Ah, dewasa dah, Wan, leh. Lalu, napa nang bini menggugat cerai? Sekalipun nang bini baucap, "Aku ja nang bini kada papa." Yalah, aku ja nang bini kada papa. Ada haja tarung. Bubah apa-apa tarung. Bagus haja, jar bini, "Ayah, aku kada papa." Ayo jalan ya. Tapi tetap sebaiknya nang laki lapas. Lebih baik sunat dilepas. Jangan kada mau, tahu diri aja. Kasihan banar, kasihan. Kada gampangan ikam. Kasian. Iya nang inya bini-bini banar, aku ni jar takurihing banar ai jar. Ka situ kemari tersenyum, ka situ pakaian harat, bamobil tambah, senyum ai terus. Di balik senyumku ini jar menyimpan 1000 duka. Jar urang napa? Kada kawa aku ngisahakan jar dukaku ini jar. Nah, kada gampang ikam bahasa anunya sulah ai, menderita batin. An gampang. Salah. Nyaman lah ikam bahasanya menderita batin. Bujur ai nang bini baucap kada papa. Saurang ai mangarti-ngarti. Umai lih jar, aku malapas kayapa aku lagi jar kawin, nah kada tahu am tu. Maka mun bibinian tahu, dah hakun banar bisa ikam sasugih-sugih kayapa ja, dah hakun bini, kecuali lalawanannya sama. Arti sama tu nang kada jua handak lagi tu. Kayanya nang sudah umur 65, 70. Paham, Ri? Nah, ini sunat. Walaupun bini-bininya mau aja bagus apa, sunat cerai. Demi untuk maslahat, demi untuk kebaikan nang laki lawan nang bini, nang laki jua salah. Ngalihnya itu banar, ketika bininya selingkuh, siapa salah? Siapa nang salah? Bah, kada gagampangan ai ikam banar. Kaina ikam mun mangarti tentang perempuan, rumit banar. Nah, au kanat gaira afifatin, atau adalah istrinya tidak bisa menjaga diri. Nah, atau bininya selingkuh. Ini nih. Au kanat gaira afifatin. Atau istrinya selingkuh. Kada bisa jaga diri. Tasarah nang laki ai. Handak dilapas kah, kada kah. Cuma bininya bagus haja. Cuma sambil selingkuh. Oma sadisnya, Ban. Wayahini banar ada semacam kalimat, ini sadis kam. Aku jar berumah tangga wahini sama laki bini, bila di luar lakiku, bila di luar laki orang jadi masalah, pokoknya bilanya di rumah lakiku, bila di luar itu sarahinya laki siapakah. Han, ujar nang bini aku kaitu jua. Aku bila inya di rumah, bini pian. Bila di luar, tasarah ai bini siapakah jua. Uma ya Allah. Kayapa kaya ini salah? Ini terjadi banar di kota-kota besar. Sehingga nang laki di luar kaya ini, nang bini sama. Paham lah? Nah, namun seandainya laki bagus, lalu bininya nakal, afifah, kada bisa jaga diri, tasarah nang laki ai. Ayo aku kada apa-apa jar, aku tarima haja biniku nang kaya ini, asal jangan nang ini dan itu aja. Ayo ha, nah bagus. Tapi lebih baik cerai. Sunat cerai. Demi apa? Demi istrinya jangan berdosa. Demi istrinya jangan menanggung dosa besar. Lamun dilapas, tasarah inya haja lagi banar. Tasarah inya haja lagi. Nah. Wa kana fi tuhrin gairi mujami'in fihi, dan adalah ia dalam kesucian atau masa suci yang tidak menjima padanya, wala fi haidin qablahu, dan tidak di masa haid sebelumnya. Kemudian wa muharraman. Nang keempat, haram bercerai. Yusamma bid'iyan, dinamakan bid'ah cerai. Wa huwa, dan bermula ia, haram melakukan perceraian, iqa'uhu, menjatuhkan talak, menjatuhkan cerai, fi haidin, di masa haid, termasuk di masa nifas. Jadi mun rahatan, banai, rahatan haid jangan bercerai, hukumnya haram, walaupun cerainya sah. Kenapa haram? Karena menyakiti bini-bini. Di mana menyakitinya? Memperlambat masa iddahnya. Masa iddahnya tidak terhitung masa haid. Umpama hari ini inya haid, nah, dicerai, maka inya haid 15 hari, banai. Berarti 15 hari ini kada dihitung masa iddah. Lambat. Kalu inya handak lakas kawin, lambat kada? Lambat. Kasihan. Maka mencarak atau mentalak, mencerai bini di waktu inya haid, hukumnya haram, sekalipun talaknya itu jatuh, tapi berdosa sang suami. Au fi tuhrin, atau di masa suci, jama'a fihi, yang berjima ia lawan istrinya, fihi, pada waktu itu. Hanyar imbah tuntung bejima, banai, balum mandian lagi. Balum mandian lagi. Tapi inya masa suci, balum mandian lagi, timbul bercerai, haram. Aku jar masa suci aja jar. Itu tuh balum hanyar tuntung tadi. Mau lih banai, mau banai. Han, hanyar imbah nitu bercerai. Mau. Au fi haidin qablahu. Atau di masa haid. Masa haid banar. Mencerainya di masa haid. Tadi masa haid jua. Qablahu, sebelum jima. Maksudnya, banar, bercerai ini bukan di masa haidnya. Haid, tapi inya belum mandi sebelum jima. Tuntung udah haidnya, belum mandi sebelum jima. Haid nih ya, tapi inya belum mandi, qablahu, qabla jima. Wa makruhan, dan nang keampat kah? Berapa? Keampat, makruh cerai. Wa huwa inda salamatil hali mimma taqaddama. Ketika selamat, tidak ada masalah dari yang lewat, kadada permasalahan, handak bercerai, makruh, kada bagus. Kadada masalah. Kewajiban lancar haja. Ini kadada masalah. Lalu handak bercerai, nah, ini bahaya. Kada boleh, makruh. Nikah, apa, perceraian itu halal. Tapi kalau kadada permasalahan, jadi makruh. Kalau ada permasalahan, bisa jadi hukum wajib, bisa menjadi hukum sunat, bisa menjadi hukum haram. Kalau ada permasalahan, tapi kriterianya bukan nang di atas tadi, halal aja. Halal aja. Habis kemudian itu hukum perceraian, rincinya. Berikut rukun talak. Mana ada aja rukunnya talak tuh. Wa arkanu khamsatun, rukun talak itu yaitu lima macam, ila akhirih. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab.